eto na ang Philippine Cup official team lineups at pinangungunahan niyan ng Barangay Ginebra. Andyan nga itong si Maverick Amnisi, Jared Dillinger, Jamie Malonzo, L.A. Tenorio, Scotty Thompson, Stanley Pringle, John Pinto, Ralph Co, Von Pinsumal, Donald Gumaro, Raymond Aguilar, Jason David, Japet Aguilar, Sidney Nubre, Christian Standardinger at Jeremiah Gray. Para naman sa Blackwater Bossing, pinangunahan niya ni RK Lagan, Michael De Gregorio, Archie Concepcion, Ray Suerte, Jerry Tungkap, James Quecoteye, Bradwin Ginto, Clifford Chopia, James Yap, Troy Rosario, Richard Scoro, Christian David, Reynan Batak, James Ryan Sena, Tyrus Hill at ang kanilang injured player Mike Ayunayon. Para sa Converge Fiber Xers, nandiyan si Enant Fornilos, Cameron Vigan, Brian Andrade, Patrick Magdenverge, Jeric Balanzas, Connie Winston, Aljon Malencio, Alex Stockton, Justin Arana, Michael Nieto, Gio Ambohot, JL De Los Santos, Ket Saldivar, Brian Santos, King Caralipio at ang kanilang injured player na si Kevin Racal. At syempre hindi naman pahuli ang Magnolia Chat, Jackson Corpus, Jeric Amnisi, Paul Lee, Rafi Rivas, Abu Trotil, Gio Halalon, Ian Sangalang, Calvin Obueva, Mark Baroca, Rom De La Rosa, Joseph Eriubo, James Laput, Aris Junicio, Jed Mendoza, Russell Scotto at ang kanilang injured player na si David Murel. Para naman sa Meralco Bolts, nandyan si Aaron Black, Diego Dario, Chris Banchero, Cliff Hodge, Chris Newsom, Anjo Caram, Bong Quinto, Raymond Almasan, Alin Maliksi, Alvin Pasahol, Ray Marjose, Jansen Rios, Norbert Torres, Kyle Pascual, Brandon Bates at Jolo Mendoza na kanilang injured player. Para naman sa NLEX Old Warriors, nandyan si Edgar Charcos, Richie Roger, Michael Miranda Atular, Robert Bolick, Dominic Pajardo, Cian Anthony, Robbie Herndon, Matt Nieto, Basi Ramir, Dave Marcelo, Jay Pascual, Enoch Valdez, John Dermal, Anthony Semerad at Kevin Alas na kanilang injured player. Sa Northport Batang Pier, nandyan ito si Paulo Taha, James Calma, Pranyu, Paul Zamar, Arvin Tolentino, Chris Rosales, Alin Bulanade, Jeff Chan, Jana Mores, Cari Flores, William Navarro, Joshua Munson, Dami Contapay, Brent Paraiso, Ben Andamos at ang kanilang injured player kasi Xavier Lucero. Hindi naman pahuli ang Phoenix Super LPG na binubuo ni Larry Muyang, Cian Manganti, Jason Perkins, Raul Soyud, Chris Lalata, JV Mucon, RR Garcia, JJ Alejandro, Matthew Daves, RJ Azul, Tyler Tio, Kenneth Tofin, Rapi Virano, Simon Camacho at Richie Rivero. At para naman sa Rain or Shine, na dyan si Adriano Com, Gian Mamuya, Gabby Norwood, Anton Asistio, Sean Ildefonso, Mac Bello, Andre Caracot, Mark Borburan, Kate Datu, John Lard Clarito, Sherwin Concepcion, Leonard Santillan, Bu Belga, Nick Demosis at ang kanilang injured player na si Luis Villegas. Para naman sa SMB, nandiyan si Simon Inciso, Don Troliano, Mota Tua, Troy Malilin, Chris Ross, Terence Romeo, Marshall Asiter, Jun Marfardo, Jeron Teng, Jericho Cruz, Ket Jimenez, CJ Perez, Vic Manuel at Ronnie Bronjal. At binubuo naman ang tirapirma ni Stephen Holt, Wami Changson, Jello Alulino, Tommy Oliverio, Kevin Ferrer, JP Calvo, Andreas Kaili, Isa Akgo, Eric Camson, Aldrich Ramos, JV Gomez Diliano, Allen Mina, Kemar Carino, Mark Louis Sanggalang. At ang huling team na hindi pa huli ang TNT na binubuo ni Barkley Bonya na bagong player nila, Calvin Optana, Paul Varela, Ryan Reyes, Glenn Cubuntin, Brian Heruela, Kibon Talbor, RR Pugoy, Jason Castro, Kelly Williams, Matt Ganilas Ruser, Joel Ponferrada, Henry Galinato, Kim Orin, Brandon Ganilas Ruser na bagong player din nila, JP Eram na injured player. Na kung kayong tatanungin ko mga ka-idol, sino nga kaya malaki ang tsansa na team na makakuha ng titulo ng Philippine Cup? Kung may makasagutan, suggestion, question, advice, just comment down below mga ka-idol. At maraming salamat sa inyong panonood.